Vale slachtfor. Tas rád vale chargen oir cho slach le chromwike. Ní raf dynin o dori le fike oil ar an tráid. Tá chláiste chargen oir le fike oil sa chúlra. Bí cúl va dyna tihe in rostad. Bí an rong gaelge fe lán siol. Bí an prífskíl sa nuachta an á tula a fleacha. Tú le skíachan gura faibon vrúsgur le gairí níos massa. Ní mona sásta bhí an rong fai seo agus bhertaig siad rud éigin i dhéana fai. Dagraig siad crinúd an láise na gile hór 33. Chroch siad fógra a rágur a chuiste glantóireachta le bhanú. Dreastal slua má dhíine ar an grinú. Bhí an príomhide agus na múntúr gaelge a láthir. Chocraig siad ar flan. Dibrig na sclóirí go dian díhalach ar feig caicíise. Fein tál siad balaí na scoile agus an sconsa. Bhaileg siad an brúsgur ar fad bhí caite tímpol. Bhí siad an ardalach ar an achúr sáil. Nuair a chríochna siad bhí an áit chogláin le sciling. Dagraig na sclóirí láglán tóireachta an sráil baile. Thug go lór daoine cáir agus cúnamh dóibh. Dibrig an bheithil glán tóireachta ó bhaidin go hithe. Is a réigin go naithneofá an sráil baile nuair a bhí siad críochnathe. An luan d'argiún tugach aanta stobar na sláirí sa fápéir átúl agus a bápéir an chúnta é. Tugach le fiscur a bhan brat glas brunta ar an scoil. Bhol an múntóir agus an príomhaidin na sláirí go hár na spéire. Bhí na sláirí an a bhró dúl as ta féin.